Hello guys, welcome back to Woto Woto TV, aka Latest Aproko. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. If today is your first time of come across our video, please follow this page, like this video, and subscribe to this channel. If you never subscribe, my people, my people, we don come again with another video. My people, e don set o. Judy Austin, na this time you go cry me a river. I tell you say, this time na you wan take cry me a river. My people, make una share this video. Make una share this video. I don't know whether if you dey follow me before, you go know say yes, I post one video wey I say Yul Edochie dey friend one Nigeria actress, Nigerian Nollywood actress. Yes, Yul Edochie dey friend am. Now, as we dey talk now, e don impregnate that one. Yes, dem don be three in one now. Dem don be three. Judy Austin, how market? Judy Austin, you tell me, you come out say una no go fit be three. For una to be three, say area go red. Now I want make you come out, come cry me a river. Come out, come cry me a river. As we dey talk now, social media dey on fire. Dem don set social media on fire. Instagram don carry load. Say Yul Edochie don impregnate one Nigeria Nollywood actress. And Yul Edochie, Judy Austin know say yes, e dey go out with this girl. Me, I go see wetin you wan do. Because if you ever, let me just warn you before you react. If you ever, Judy Austin, come out, come talk, say why Yul Edochie go impregnate the girl, wetin I go use your eye see for this social media, that is, you go hail. Because you, when you fit comot, wetin you go expect? The way you be say you take collect Yul Edochie from me, and na so another woman go still come, go still collect am. Una go dey exchange am. No be yesterday I tell you say una go dey exchange men. Na so e go be now. Now na 40 something years. Before e reach 80 years, maybe e go don be seven wife wey e go born for am, because na wetin be say e wish himself say e na proud polygamy. So there is no way you, nothing wey you go be say you fit do about it. We stand for them say na proud polygamy. So now you no get anything to just say. You understand? So how market? Now this is the time for you to cry me a river. You go come and make you come cry us a river. You go cry, e go pepper you. This one na pepper you. I tell you where you no road reach. Anyone wey be say e wan jam now, na where you no road reach, na there e for start to dey know road. Yes o, na there e go start to dey know e own road. So e don set, e don set. So my people, na wetin be say e dey play for social media be this now. If you enter Instagram, e full everywhere say Yul Edochie don impregnate another girl. Now e say make the girl no talk am out, make e do am coded, make e do am coded, because as e dey now, e no go fit handle am, because anything wey make am burst out, Judy Austin go say make e comot for house. Na no I dey play na say na Judy Austin house im dey now. E no go fit go house. Let just say that May side now, that one don totally cancel. No going back again. No hope for that side again, because only single hope wey e be say e be dey before, no, that side don totally close. E don close. Why? Because we be dey say go apologize, go apologize. And this one don come happen now. Apologies no dey again. So make the woman just kukuma dey on her own. This one na e just be, that is a final bus stop. Na that one just dey so. So una see wetin be say e dey happen now. Yul Edochie, congratulations in advance. We dey wait for the new born baby wey be say go arrive. Make we celebrate am. Judy Austin, how market? You wey be say you settle down, find your man Obasi. You say Obasi matter don tire you. You begin dey sleep around. No, go find Yul Edochie. You think say na better person na you see. See, let me tell you so, na just the beginning you dey so, just the beginning. You never start. You go cry, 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 cry. Your eye go clear, because that wetin be say you no want, na that one dem go dey serve you. Wetin you no want, in case you never know, na that one you go dey see. Wetin you no want, na that one you go dey see. So my people, na wetin be say e dey happen now. Yul Edochie say that one na the gbege just still dey with Yul Edochie, because that one say any e wan be, e know the way e be say Judy Austin take treat May Edochie. So e wan do am, she wan do am to Judy Austin. Make dem know whether e good. Make that one still feel am wetin be say e May dey pass through. So there is no way she go take abort that baby. So my people, una see wahala, wahala full everywhere. Wahala full everywhere. I wish una congratulations. Why? Because na good thing. Children na good thing. You understand? So all depends the way be say you take get am. So any as e be, we still dey celebrate una for una new born baby wey be say e go soon arrive. Yes, triple, that is triple husband, abi I no know how I go take call am. So my people, na wetin be say e dey play be this o. Judy Austin now just dey, that one just dey, that one just dey cry, dey cry. Don hear the jerk say see wetin, just that the Yul Edochie never tell am say na truth. That one still dey deny say nothing like that dey happen, but he don hear the jerk. E full Instagram because dem don first clear am say Yul Edochie dey friend one Nigeria actress, of which he know, but he no know the person. As we dey talk now, whether na Saramati, so anybody who knows, whether na because of that one, Yul Edochie stop Saramati from associate with Judy Austin, who know, because they say na best friend of Judy Austin, na him dey date. So when we dey see the way e go take end, because Judy Austin, na wetin be say you say you go enter, you go dig ground enter. Make we see wetin be say wan happen. So my people, make una dey wish dem congratulations. This one na big celebration, huh? Judy Austin, your ministry is progressing. Yul, your ministry is progressing. Na so e dey be. Na wetin be say una need. You say you be proud polygamy, King Solo of our time. So you go dey serve dem woto woto. All those Nigerian actress wey dey be say e no waka well or who dey find pikin, dey give dem. Make you dey use that one take dey progress. Everything na woto woto for your side. So my people, make una see wetin be say e dey happen. Just that e come pain me, come pain me say na so na Yul Edochie wan take end e life. Say na to dey impregnate your so so women dey go, when your mate dey progress for wetin be say dem dey do. You dey, any woman wey you come across, dem just feature you with the woman, either una heart husband and wife o, boyfriend and wife o, you go come turn that film to reality. You go go impregnate am. So na so you take see Judy Austin, and na so you still take see this one. Wetin you go expect na, my people? Na so another one. So far, make you stay, make you dey look well, make you no go still go do another one. The one, make you no go carry another married woman again, because the one wey you first do, the matter dey ground. Obasi wife, which is Judy Austin, the matter dey ground, which the thing dey worry you, the ancestors dey worry you, of which you know. So no, dey look well. Me, I no go say make you no get baby. Because you say you be proud polygamy, you can get as many baby you wan get. Na wetin be say you wish yourself, but look before you be say you go go put your cassava for woman kpekus. If not, the other one go come join the one wey be say e dey. You no go fit resist am o. So my people, make una drop una comment for comment section. I believe say May Edochie go dey happy now. So wetin be say Judy Austin serve am, another person don still come wan come serve am to Judy Austin. Make Judy Austin take know whether the thing dey sweet o, whether e bad o, make e still feel the heat somehow. So I believe say e go dey happy now. She go dey happy for anywhere wey e dey. So na only Yul Edochie. I no know how that one I wan take dey, because e come too over pain me. Say Yul Edochie, na so you wan take just end your career. You wan just use all those things. People wey you dey use, you wan impregnate them finish. They give you Judy Austin, make you dey use am, you impregnation. And this one wey be say you still dey use now, you don still give am belle. Eh? Maybe another one again now, the mistake start again, they give you another one, you go still give am belle. So how long are you going to continue with all those one? Eh? So I don't know, but wetin sweet me for inside, me, I wan make Judy Austin, make e feel the heat, make e still feel the heat wey be say May Edochie dey feel, make e feel am. So everything wey be say May Edochie dey face now, make Judy Austin face am. If worst come to worst, May go still pack, Yul Edochie go still pack e things, go meet the woman for house, so that make Judy Austin, make e still dey the way May take dey, make e dey feel am. We dey here, we go dey bring the woto woto. We go dey use am take dey no forget say maybe you carry social media, na you dey control am. If you wan change the the password. The day wey you wan change am, go hold your phone. You go dey bathe, you go change am, you no go know anything. Anytime wey e be say you wan take post something for there, e go say, e go ask you for password. Make you just forget say maybe you dey handle a password, you dey handle a social media handle, you dey put things there, say nothing like you. So my dear, no reason that thing. The day when you wan just do am, e go change am for your back. You go dey bedroom, e go change am. You go dey sleep, you go dey change the thing. So na so e dey be. So my people, una see now say wetin you say make e take do person bad, e don still dey come to am. So him wan, Judy Austin wan dey face the heat. The math wey e be say she make say anytime wey e be say dem take complete three, na so she go do, na so she go do. We will now wait now, so make e come do am before the baby arrive. Make you do, just start to dey do your worst. I believe say shame no go let you talk come out because you no go dare am, you no go dare am speak say why she go go, why Yul Edochie go go give woman belle. You no go dare am at all. Why? Because na wetin you wish another your fellow woman, na im come back to you. When that woman dey, you know, dey manage her marriage dey go, you bring your ugly face, you destroy her marriage. You no feel say, you no even think am say maybe how this woman wan dey do now, wetin you do to her, of which you know as a broken marriage, the relationship wey e be say e stand for good 18 years, you know as e dey be now, eh? You see as e be. So you break that woman marriage. I believe say your own now, na so e go crush, na so e go crush. So we dey wait, we dey here, we go dey analyse your fuck up, we dey analyse everything wey e be say you dey do. So na so we go dey be. Not just this time, if I were you, you go just cry, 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 cry till the belle reach 8 months, so that make una just kukuma just everybody go im own. Yes, so you go go your own, he go still go im own. Na so e go take end. There is no way you go fit take hold Yul Edochie make you no go see im pikin wey e be say another woman born for am. There is no way. So the thing is that you go just go your own. No wonder I talk am say no wonder when you dey say make una dey do this combine account, combine everything, combine, combine, combine. No wonder say you get plan. I see am, you see am, as you take enter you life empty, na so you wan still take comot empty. You no get anything now wey e be say you wan inherit, una wan share, you no get. The name Ezedike, whether e go let you take some part for inside, I no know. Na only that one remain from am. So another thing no just dey. So you go just go cry me a river, go dey think about yourself. Say woman wey e be say woman like you don still come, you wan collect Yul Edochie. God go bless that woman. As you dey get that belle, so you go deliver am safely. Make una dey plenty. Na that one be our prayer. Make una dey plenty. As far as say na proud polygamy, e go dey plenty, dey give una, get time take dey give una, hammer una well well. Make more dey come. Na wetin you wish yourself. So Judy Austin, how market na? How market? I hope everywhere good for your side. So we go dey see you now. You go dey happy. You go cry, you go tire. All those one wey you dey cry for inside rain, those one na small o. Although fear no go let you try am cry come out, because you see say May cry, you no see say May cry, you see say e come make mark. No, you go just still copy the good things wey be say the woman do, wey May dey do when you dey deal with am, you go copy am. So na so e dey be. So my people, make una share this video so that many many people see wetin be say dey go on. Yul Edochie don give another woman belle. Make una spread am, spread am, yes. Make Judy Austin queen know. Make you no say Yul catch her unaware. So this one no be unaware. As e enter social media, we go spread am. Na so e dey be. Go bring awareness to the matter, make people know say see wetin be say we dey do for here. So thank you all my people. Make una dey follow us here for more update as e dey land. We go dey distribute am. Na that one be our work. Aproko wey be say e dey waka for air, na we dey grab am, dey serve am like poster. We no dey take time o before we deliver am. We talk am without fear or favourable. Me, I dey bring am raw, raw, the way e be say e take vomit am, go pack am come out, come give una woto woto. Na so e dey be. So how market na, Judy Austin? How market? So bye bye, my lovely people. Bye.